Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog sawv daws yom. No kuv yuav piav ib zaj xwm txheej los yog yuav piav ib zaj teeb meem me ntsis hais txog peb Hmoob lub neej nyob hauv sab thiab txoj kev khwv. Yeej vim txoj kev khwv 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 tej niam txiv cia li muaj tej nkawm niam txiv niam tag lub neej txoj sia los yog txiv tag lub neej txoj sia, tsis sib pom, cia li tau sib ncaim yam tsis paub qab paub hau los yog tsis paub dab tsi li cia li tau sib tso tseg. Kuv yuav piav zaj xwm txheej ntawd xyoo 2007 yuav nkag rau 2008 no ntag na. Zaj xwm txheej no nyuam qhuav muaj no ntag, nyuam qhuav tshwm sim, muaj tshwm sim no ntag. 2007 yuav nkag rau 2008, lub sij hawm uas lub caij sawv daws tab tom sau qoob sau loo los cia yuav noj peb Hmoob lub tsiab peb caug ces raws raws liaj raws teb no. Lub caij ntawd peb Hmoob tag zog yuav rawm mus npaj tej nplej tej pob kws, mus npaj tej qoob tej loo, tu qoob tu loo los cia rau hauv tej txhab tej vaj tej tsev yuav los noj peb Hmoob lub peb caug. Vim hais tias peb Hmoob lub peb caug yog ib lub tsiab peb caug uas peb tej laus ib txwm coj peb noj thiab ua dab ua qhua quas lub niaj lub xyoo, los yog tej tub tej ntxhais ib qho chaw cia siab los yog ib txoj kev cia siab ntawm peb Hmoob lub tsiab peb caug quas lub xyoo niaj xyoo muaj, tab sis xyoo twg los yeej cia siab npaum li xyoo ntawd thiab ntag. Xyoo 2007 yuav nkag rau 2008 ntawd lub caij sau qoob sau loo ntawd muaj ib nkawm niam txiv hu ua Nchaiv Pov no na, tab sis twb laus zog lawm. Nkawm niam txiv ntawd ntshe muaj hnub nyoog li ntawm 60 rau 70 xyoo lawm, twb muaj tub muaj nyab tag lawm, muaj peb txwg tub nyab thiab twb muaj ob txwg ntxhais vauv lawm na. Ces txog lub caij sau qoob sau loo lub 12 hlis ntuj ntawd los mus yuav luag tag noj peb caug ntawd, lawv ib txhia nyob rau hauv nroog lawv twb noj lawm na lub peb caug na, tab sis tshuav peb cov nyob rau hauv sab peb tsis tau noj. Ces rawm rawv mus sau tej qoob tej loo. Ces nkawm niam txiv ntawd uas Nchaiv Pov ntawd nws txawm ua tau ib lub nyuag xa nas rau nram qab zog ntawm lawv qab zog lawm nrad muaj ib tug nyuag dej loj tsawv ntws nto tab tom zoo muab ntses noj lawm thiab tab kuj tsis loj loj thiab. Ces lawv txawm muab ib lub nyuag tsev yug qaib yug npua no yam Nplog tias xa nas haib no Nplog no, peb Hmoob ces peb tias mus ua ib lub tsev yug qaib yug npua rau tom teb hais li ntawd na. Ces peb Hmoob lub tsev ntawd peb twb tsis paub thiab na xyov tsev dab tsi, tab Nplog mas Nplog tias xa nas haib no ces sawv daws puav leej paub lawm cov laus. Ces mus ua lub nyuag xa nas haib ntawd rau nram teb mus tso qaib tso npua rau nrad, ces lawv pheej niaj hnub mus xyuas qaib xyuas npua mus saib tej qaib tej npua rau nrad. Ces lub caij uas sau pob kws ntawd, yuav muab pob kws rau tej txhab, yuav rawm muag pob kws los yuav ris tsho rau tej poj niam me nyuam yuav noj peb caug ntawd. Ces nkawm niam txiv Nchaiv Pov ntawd nkawd peb tug tub thiab peb tug nyab yeej tseem nyob ua ke hauv tsev hauv. Ces muaj ib hnub ntawd cov tub txawm sab laj tias, Ab, raws heev no ces ib yav ces txiv lauj, koj nrog peb mus zov me nyuam xav yom, koj nrog peb mus zov me nyuam tim teb rau uas peb xa peb cov pob kws. Peb xa peb cov pob kws los mus tso rau ntawm tshav tso, yuav tso raws cov ciav pob kws los mus rau hauv txhab. Peb nyob hauv sab na, peb nyob hauv sab peb ua teb ces teb toj toj ntxhab xwb ua puag pem tej hauv hav hauv dej los yog tej kwj deg kwj ha. Ces nrau kev tsheb mus rau sab nram hav los yog mus ze rawv rau ntawd. Ces leej twg daim teb nyob rau sab pem toj ces yuav cov ntaub uas li no phem npas ntawd ntau ntau coj mus txiav tuam ciav deb deb li ciav dej los mus es laub ntxis los mus rau lub txhab xwb ces tso pob kws nqis los mus xwb, tso ib lub zuj zus taug tus ciav ntawd los mus rau lub txhab xwb na peb Hmoob na. Tam sim no sawv daws niaj hnub siv. Ces cov tub txawm tias, Txiv, koj nrog peb mus zov me nyuam tim teb tso, peb yuav mus xa peb cov pob kws los tsuag tsuag rau txhab yuav raws muab muag tso, yuav los yug ub yuav no yuav los npaj lub peb caug thiab. Tso niam nyob no ces niam mus saib qaib nram teb, mus pw ib hmo nram teb zov qaib no ces ho los xyuas tsev ib hmo thiab. Ces raws raws ces txiv koj nrog peb mus zov me nyuam tso, niam mus saib qaib nrad thiab niam ho los saib tsev. Ces leej txiv kuj tias, Ua li mas, raws raws ces ua li ntawd los tau. Tso koj niam mus xyuas qaib thiab ho los xyuas tsev thiab, tso kuv nrog nej mus zov me nyuam tim teb. Cov txiv tub txawm npaj tej sau nra tu tej tu ub tu no tu txhuv mus pw rau puag tim ib daim teb deb tsawv lawm thiab na. Daim teb ntawd kuj hla plaws ib lub hav loj rau puag sab tid, ces daim teb pob kws pheev teb pob kws nyob rau tid, cov tub cov nyab pheev teb pob kws nyob tid. Ces ua txhab rau puag nram ntug hav nram no, kev tsheb nram no ces tuam ciav ntaub ntawd tso cov pob kws los mus nram txhab, ces yuav muab cov pob kws ntawd sau kom tag los ua ib koos rau ib qho chaw es tuam daim ntaub mus cug rau lub koos ntawd es mam tso cov pob kws los rau lub txhab. Ces Ces lawv mus ntais pob kws tim teb tag tshuav tus niam pog Nchaiv Pov ntawd nyob hauv tsev ces hnub ntawd nws txawm mus xyuas qaib nram teb nram lub tsev xa nam haij nrad. Ces nws tus dab laug los yeej ua ib lub xa nam haij rau sab tid thiab. Ntawm tus dej ntawd sab tid sib ntsia ntsoov toj nab sib ntsia ntsoov tsis deb, tab tom qw ib suab ces hnov meej meej xwb ntag, sib ze tab ho kem lub hav dej loj ntees ntawd. Ces nkawd daim teb ntawd peb Hmoob hais txog peb Hmoob kev nim no luag hais tias ua vij ua npog los yog ua xyw ua xu na yom. Kuv yuav piav puag thaum uas twb ua ua xu rau nkawd niam txiv ntawd los rau sawv daws mloog thiab na. Ces nkawd niam txiv ntawd thaum ntej uas nkawd mus cog pob kws tej nyuag dog dig ntawd thiab nkawd mus nyob daim teb ntawd ua ntej thaum xub ntawd ces nkawd cov qaib nteg qe ces qe plob plob li lauj, nteg tau tej niag qab zeg los ib hmo tsev tag kis mus txog yeej tsis pom ib lub qe li ntag. Yog ua li cas, yog ua li cas yuav mus cov qe yuav ploj tag npaum li ntawd, ploj tag tsheej qab zeg tub sab los tsis npu lees npaum. Leej txiv kuj nroo li ntawd ces leej txiv thiaj li tau mus hlawv xyab na, rau peb Hmoob kev cai dab qhuas thiab. Leej txiv mus hlawv xyab, mus hu lub ntuj los yog hu dab teb dab chaw ntawd, ua leej twg los noj kuv cov qe qaib no mas kom ua kom kuv pom, hais li ntawd no, ces kuv mam li tuaj yeem thum ntag, them xyab them ntawv thiab ib nkawg qaib, ua kom kuv pom seb tus tsiaj twg los muab kuv cov qe no noj tau ib nyuag sij hawm los no los yog tau ib nyuag me nyuam tog xyoo no mas qaib tsis tau ib lub qe puag li. Ces tsis ntev ntawd tus txiv ntawd, leej txiv mus hlawv xyab tas li ntawd tsis ntev ntawd ces ua cas ob niam txiv nyob ntawd tas tshais kaj ntug, hnub ntawd nkawd pw lub tsev zov qaib ntawd, kaj ntug tas tshais ho tshav ntuj so so, leej niam tseem tawm rau nraum zoov mus ncig ncig ntawm qab tsag, ntsia nram cov nyuag cooj qaib ib nyuag qhov tsis deb li ob peb nyuag daj ntawm qab tsib taug ntawd xwb ntag. Cas nrov xuav tom ntug teb los mus, leej niam ntsia mas los ib tug nab loj tsis loj dub nciab los mus, ces hlo lub cooj qaib ces cev kiag taub hau rau hauv nkawd lub zes qe ntag, ces mus nqos tsuag tsuag cov qe ntag. Ces leej niam thiaj li nthe tus txiv, Yawg laus, koj tsis tsuag tsuag, tau cov qe niaj hnub ploj tag npaum li, koj saib niag nab ntawm na los noj wb cov qe nrad lawm na yawg laus. Ces leej txiv cia li ya ntxiag mus txog ntua ces tus nab tsa hlo taub hau los saib ces pom tus txiv tsau tsi mus nqa lawm rab riam, tsa rawv rab riam mus. Tus nab nqis plhuav lub cooj qaib ces tus txiv cia li maj ceev nroos mus tib riag rau niag nab tu nrho ib yav ko tw ntawd hais li no. Tab tu yuav luag txog nrab thiab ntag no. Tib riag siv zog rau niag nab ces niag nab cia li tu nrho ib yav ntawd ces cia li tu nrho ib lub qe nrog niag nab ntawd thiab lauj. Ces ua nws kua qe tawg daj vog nrog niag nab ntawd ntshav liab vog ntawd thiab. Ces ho tu yav tsawg rau yav nram ko tw lauj, ces no ces yav nws taub hau pem ntim ua lwj ua liam ntaug leev nqis hav lawm thiab lauj. Ces zaum no ob niam txiv cia sib nthe tuaj raws niag taub hau nab ntawd ntaus lauj, zaum no no sib tw puav ntaus niag taub hau nab ntawd ces raws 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 tsis laib ntaus niag taub hau nab ntawd nkag hav nroj thiab lauj, ib qho tsis pab ib qho thiab xav ploj nram hav nroj ntaus tsis laib niag taub hau nab ntawd thiab. Ces tom tseeb tshuav yav niag ko tw khiav mus xyuas soj, rov los xyuas pem qhov niag chaw txias pem no yav niag ko tw los ploj lawm thiab xav. Ob, cas tsis pom yav niag tw thiab mas, pom ib lub qe tu ob yav rau ntawd kua daj rhuv thiab ntshav liab vog rau ntawd. Ces ob, tus txiv kuj yeej me siab zog tias yog ua li cas yav taub hau mas muaj lub taub hau khiav dhau lawm thiab, yav ko tw ho cia li ploj lawm thiab. Ces tus txiv kuj tau los thum nws lub yeem ntawd tag. Ces lawv nyob tsis ntev ntawd tus niam txawm npau suav hais tias muaj ob tug Hmoob tuaj nram lub kwj ha nrad tuaj tham leej niam ntawd yuav yuav mus ua poj niam. Ces xyov yog ua li cas ntshe yus dab vaj dab tsev tsis zoo li luag tej laus hais thiab los ces ua li cas leej niam los nws txawm tsis nco hais tias yus yeej muaj txiv los yog yus yeej laus lawm muaj neej ua. Leej niam txawm cia li tsis nco qab faj dab tsi li, cia li npaj siab hais tias yuav yuav ob niag Hmoob ntawd thiab hais li no. Ces npau suav tsim los ces leej niam kuj piav rau leej txiv hais tias, Ob, koj txiv, hmo no kuv npau suav dab tuag diam tiag. Kuv npau suav li ntawd li ntawd, pom tuaj ob tug Hmoob tuaj tham tham lus rau kuv hais tias yuav yuav kuv no lawm, tab mas ib tug mas pom ntag, ntsej muag neeg dawb paug siab ntshua kuj zoo nraug, ib tug mas tsis pom tog twg li, tsuas pom zaum tib tug dub nciab tod xwb hais li ntawd. Tus txiv los tsis tsab xeeb thiab, txawm cem tus niam ob peb nyuag lo tias, Yog ntshe yus ntshaw hluas nraug uas yus thiaj npau suav pom nws zoo li ntawd, nyaj yuav tsis muaj dab tsi hauv. Ces leej niam los seb tus txiv cem nws lawm ces nws cia li tsis piav ntxiv lawm thiab. Cia li tsum li ntawd ces txog sij hawm uas ntais pob kws ntawd ces lawv thiaj li muab tus txiv coj mus zov me nyuam rau tim teb lawm na. Zov me nyuam tim teb ces tus niam mus zov qaib nram daim teb lub xa nam haij nrad. Ces tus niam mus zov qaib nrad hnub ntawd ces tus niam mus pw ib hmos, nrad zov cov qaib. Hnub ntawd tus niam pub qaib thiab saib tes qaib nteg qe ntawm ib hnub yuav tsaus ntuj ces tus niam yuav los tsev no ces muaj ib tug poj niam nyob pem zos pem no ho yog nws cov muam thiab ces txawm hu xov tooj mus rau nws hais tias, Tis nyab, ib ntsis koj los no ces koj pab mus nram kuv lub tsev teb nqa ib thoob qhauv mus pub kuv niag npua nkuaj. Ua li os, ib ntsis kuv los kuv li pub. Ces nws hu mus hais rau nws tus muam, nws tus nim no tis nyab uas sab toj tid no, nws tus niam dab laug sab toj tid tias, Tis nyab, hmo no kuv yuav mus tsev na, es koj pw tim koj, koj pw tim koj, ib ntsis tsaus ntuj kuv pub qaib pub npua ces ntshe kuv yuav mus tsev lawm, koj thiaj li pw koj txhob ntshai. Nws tus tis nyab tias, tus tis nyab tias, Ua li os. Ces hnub ntawd tus muam hais li ntawd tag yuav tsaus ntuj tus muam yuav los tsev li ntawd ces tus tej tau twb tu tau ib kawg rau lub kawm txawb rau ntawm qhov rooj yuav los tsev lawm. Tus muam nyob sab tim no ntsia twb tu tau ib kawg txawb rau ntawm lub qhov rooj yuav los tsev. Tab ho khiav khiav tuaj rau nram kwj ha nram no, pom tas ces nws tus muam pem tsev no hu xov tooj kom nws pab pub npua thiab no ces nws tseem tuaj npaj qhauv yuav mus pub tus muam tus npua ces nws mam los tsev hais li ntawd na. Ces nws nqa tau ib thoob qhauv ces nws cia li nqa thoob qhauv ntawd coj mus txog tom lub dab npua ces, tom lub tsev npua ces nws twb tsis tau pub npua, nws cia li muab lub thoob qhauv coj mus txawb twj ywm rau saum lub nkuaj npua xwb. Ces xyov nws mob nws qhov twg tsis paub li lauj kwv tij Hmoob na, tsis paub li. Ces nws cia li hla dej rau sab tid. Ces nws tus muam uas nyob lub tsev xa nam hais sab tid hu ua niam Vaj Pov hais li ntawd. Ces tus niam Vaj Pov ntsia tus niam Nchaiv Pov sab tim no cas hla dej tuaj rau sab tid ho tuaj mus, tuaj pub npua nrad lawm. Ces tus niam Vaj Pov txawm tsis nco ntsia thiab, tus niam Vaj Pov ntawd los lawv ib daim teb pob kws nyob ntawm lawv lub tsev ntawd rau pem hauv hav thiab. Ces lub txhab nyob kiag rau nram ntug dej, lawv ua kiag txoj kev tsheb tuaj rau nram ntug dej. Ces lawv yeej cab ib daim ntaub deb deb puag pem thaj pob kws pem los nkag plaws rau lawv lub txhab nram ntug dej nram no. Ces tus niam Vaj Pov ntsia nram ntug kwj ha twb yuav tsaus ntuj ho, cas phauj hais tias phauj yuav mus tsev no sas, cas lub kawm ho pheej nyob tid es ho tsis pom mus tsev ne, zaum no twb ho tsis pom thiab, es phauj rau twg lawm? Ces nws ntsia tuaj rau nram ntug dej nram no, nws los txog ntsia nram ntug dej nram no ho, ua cas pheej pom ib tug zoo li Hmoob pw nram ntug dej nram no, twb pom ces nws hlab liab ua liab pes vog, nws hais li ntawd na, tus niam Vaj Pov hais. Nti nti pom nroj co co, nws ntsia zoo li Hmoob ho xyov zoo li tus dab tsi. Ces poj niam thiab xwb ces nws tsis tau luag ces nws cia li rov nkag rau hauv tsev lawm, kaw qhov rooj twj ywm rau ces mus ua hmo noj. Ces nws twb tsis paub hais tias yog nws tus muam sab tim no xyov mob qhov twg es mus hla dej rau sab tim, nws ntshe yuav mus lawm pem nws ntag, tab sis mas yuav mus lawm pem tus niam Vaj Pov pem ntag, tab mus tsis taus cia li mus pw nram ntug dej lawm. Nws ntshai ntshai hais tias xyov dab tsi thiab no, qhov co co nram kwj ha nrad thiab qhov nti nti nrad nws tsis paub, twb yuav tsaus ntuj lawm, qaib twb nce chaw pw tag lawm ces pom tsis tseeb lawm. Pom hais tias pom ib qho dab tsi nti nti nrad, tib thooj dub nciab zoo li neeg los xyov yog tsiaj los xyov yog dab tsi li, nti nti nrad ntug dej ntawm nws lub qab tsev lawm nrad ib nyuag qho tsis deb heev, kwv yees li ntawm 50 60 mev ntawd xwb los. Ces nws nyuam qhuav pw, nws twb tsis tau tsaug zog, nws ntshai nws yeej tsis tsaug zog. Xyov tus dab tsi cia li ua xyw rau nws, cia li muab nws cov pob kws puag pem nws teb tso rau nws tus ciav pob kws ntawd. Nws mloog ces hnov cov pob kws khiav nrov rhev taug nws tus ciav pob kws ntawd nrov ziag los mus hla plaws nws lub qhov rooj ntawd nrov ziag ntsiag zog rau nram txhab, khlaaj phooj no nram txhab na. Ces xyov dab los xyov neeg, ces nws tsis tau luag lauj hmo ntawd na. Tus niam Vaj Pov nws tsis tau luag ces nws ua ib siab pw twj ywm tsis tsaug zog kiag, kaw qhov rooj khov khov rau. Ces kaj ntug huv nws ntsia ho qhov uas nag hmo pom nti nti nram ntug dej tseem nyob, pom kev huv lawm nws mam ua zoo saib ho cas zoo li neeg, tab cas ho pw ib hmo qhov ntawd tsis nti lawm. Cas ntsia sab tim lub tsev uas tus muam lub xa nam haij tid ho tus muam lub kawm pob kws uas yuav es los tsev tseem txawb rawv rau tim rooj thiab. Ces ub nws kuj yeej me siab ces nws thiaj li khiav zoj ntawd ncaj qha ntawd mus rau puag pem nws daim luag teb. Ces muaj lawv cov kwv tij ntawd lawv tus txiv hlob tus poj niam uas niam Nchaiv Pov ntawd lawv ib tug txiv hlob tus tub ua teb rau pem hu ua Ntxoov Yias. Nws thiaj mus hu zoj tus tub ntawd tias, Ntxoov Yias, koj tsis los nrog kuv mus saib nram tiaj es xyov nag hmo kuv pom ib qho dab tsi co co nrad mas zoo li tsiaj ho zoo li neeg. Ib hmo no yeem pw nrad, yog tsiaj yog neeg los ntshe tuag lawm los cas lauj. Ces tus txiv neej ntawd mam li tso plhuav tseg ntawd nrog tus niam Vaj Pov ntawd nkawd ncaj qha rov qab los txog ntawm tus niam Vaj Pov lub tsev. Ces tus Ntxoov Yias ntawd thiaj li ua ntej loo thiab hais rau tus niam Vaj Pov ntawd tias, Mus, koj ua kuv luag thiab na, koj txhob nyob deb deb, koj ua kuv luag es zaum no ces wb mus kom tsib tis me ntsis, wb tau luag wb sim mus saib tseeb seb tus dab tsi mas. Xeeb Ntxoov Yias thiaj li ua ntej loo mus txog ntua ntawd mus ze kiag ntawd ib nyuag qho li ob peb dag ntawd ces mam li paub tseeb kiag hais tias yog lawv tus niam ntxawm. Ces tus Ntxoov Yias ntawd thiaj li hu nws tus niam dab laug niam Vaj Pov ntawd tias, tuaj tsuag tsuag los tom ntej tom no es koj tuaj kuv luag. Ces niam Vaj Pov thiaj nam ntiag mus ze zog hle khau tib si no, nkawd qhov nkawd ntshai. Nam mus ze zog ces tus tub ntawd thiaj ya ntxiag mus txog mus tsawv nkaus tus niam ntxawm Nchaiv Pov ntawd txhais tes rub rhe hais tias, niam ntxawm, koj mob qhov twg es ua cas koj tuaj pw qhov no, yog ua li cas os? Tus niam ntxawm ntawd twb yeej xyov nws twb yeej tuag nws thaum twg lawm, txhav tag lawm, ntsaum yeej nkag thoob tag lawm. Ces ntshai heev lauj, npaj no ces ntshai tes heev ces tus tub Ntxoov Yias ntawd thiaj li muab tus niam ntxawm Nchaiv Pov ntawd nqa hlo tso plhuav rau ib nyuag pem toj zog. Ces hais rau tus niam Nchaiv Pov, niam ntxawm Nchaiv Pov na, koj pw twj ywm qhov no, kuv mus raws koj cov tub tuaj es peb mam tuaj tos koj na. Ces nkawd tig hlo rov qab ntawd los ces yeej tsis muaj ib lub zog no na, nkawd hais na. Yeej tsis muaj ib lub zog, zoo txiv neej yawg ntag los thaum ntawd ces vau hlawv hlo lawm xwb, ntshai tes heev lawm. Nriag nroj ntiag tsuag nce toj los mus pem nws daim teb. Los txog ntua ces los txhib nws poj niam ces nkawd muab ub no sau tsuag tsuag cia tag nrho. Ces nkawd cia li ncaj qha los tsev, los txog tsev ces cov tub tseem ntais pob kws puag tim teb ub, leej txiv tseem nyob puag tim teb tsis muaj neeg paub. Mam los ntaus xov tooj tsuag tsuag rau cov tub, hu tsuag tsuag cov tub kom los kav tsij los lauj, nej niam nim no xiam, nej niam tuag los lawm, tuag puag nram ntug dej lawm, nram nej xa nas lawm. Ces cov tub mam li sau nra tiv los, los theem quaj yeej tsis muaj lub zog. Nkag los txog tsev ces mam li mus ntawd ib co nqi ntawd rau nrad ces tus tub nrab lias ho muaj ib lub tsheb loj lawm thiab ces mam li tsav tsheb taug txoj kev tsheb rau puag tid, mam tuaj tiv tuaj rau puag nram teb mam tuaj tos tus niam Nchaiv Pov ntawd los ua dab ua qhua tag li ces cais dab qhua tag ces lawv kuj muab pov tseg lawm. Ces tau ib ntus los no los yog tau ib ob xyoos no ces tus txiv Nchaiv Pov ntawd nws yeej tseem nyob tab sis mas nws kuj khov kho siab thiab tsis pom qab yuav ua zaj twg, niaj hnub quaj lawm thiab xwb los quaj npaum cas los tsis los. Chim lub siab rau qhov hais tias yus tej niam txiv vim txoj kev khwv niam tuag tseg txiv, txiv tuag tseg niam tsis sib pom los yog tsis paub koj tus mob kuv tus mob yog mob ua li cas, koj cia li tuag tseg kuv, kuv cia li tuag tseg koj. Ces tus txiv kuj yeej quaj kawg nkaus tab tsis pom qab ua zaj twg na. Ces sawv daws txoj kev khwv, vim hais tias peb txoj kev khwv thiaj muaj tej teeb meem los yog tej xwm txheej zoo li no. Sawv daws ua liaj ua teb khwv khwv thiab los ho xauj pom kev sib hlub thiab es txhob muab tej laus ib leeg mus nyob ib qho li ntawd. Yus tej hluas yus maj mam ho phoom ua ib txhia thiab es cia tej laus nyob ua ke thiab, muaj mob li cas los ib tug thiaj pab tau ib tug na kwv tij Hmoob. Ces zaj xwm txheej ntawd kuv muab hais los mus tso tseg li no xwb. Txawm hais tau qhov yog los sawv daws ho mloog, hais tau qhov tsis tshua yog los ho ib me txhwb txhaj me ntsis, los yog hais tau siab tus twg me ntsis lawm los zam lub txim rau kuv tus hais los yog kuv tus piav, kuv tsuas yog muab piav raws li zaj teeb meem los yog tej teeb meem tej xwm txheej ntawd xwb, es muab piav rau sawv daws mloog ua kev lom zem rau saum huab cua los yog ua kev paub txog kev sib hlub sib hmov sib tshua. Ua tsaug sawv daws, peb mam li sib ntsib lawm zaj tom ntej tshiab thiab kom sawv daws noj qab nyob zoo, muaj lub dag lub zog khov kho, sib ntsib dua tshiab.